Bienvenue dans ce guide technique sur le robot Neato. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Aujourd'hui, nous allons aborder un problème courant avec les robots Neato. Si votre robot fait un bruit bizarre et n'aspire plus, cela peut être dû à un dysfonctionnement de la tour laser ou d'autres composants internes. Ignorer ce problème pourrait entraîner des dommages plus graves et rendre votre appareil inutilisable. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince à épiler, d'un chiffon doux, et bien sûr, d'un remplacement de la pièce défectueuse. Assurez-vous d'avoir tout à portée de main avant de commencer. Pour ouvrir le robot Neato en toute sécurité, commencez par dévisser les vis situées sous le châssis. Utilisez le tournevis cruciforme pour cela. Une fois les vis retirées, soulevez délicatement le couvercle en faisant attention aux clips qui maintiennent le tout en place. Le bruit que vous entendez provient probablement de la tour laser, souvent bloquée par la poussière ou des débris. Pour localiser cette pièce, cherchez un composant cylindrique au sommet de votre robot. Une fois que vous l'avez identifié, utilisez le tournevis plat pour dévisser les vis qui la maintiennent en place. Faites attention à la force que vous appliquez pour ne pas endommager les composants environnants. Débranchez délicatement les câbles qui relient la tour laser à la carte mère en utilisant la pince à épiler pour éviter d'abîmer les connecteurs. Une fois retiré, remplacez la tour laser par la nouvelle pièce. Assurez-vous de reconnecter tous les câbles comme ils étaient. Remettez en place les vis pour fixer la tour. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois la réparation effectuée, refermez le robot en veillant à bien clipser le couvercle et à revisser toutes les vis. Pour vérifier que le robot fonctionne correctement, allumez-le et écoutez s'il fait toujours le bruit bizarre. En cas de doute, n'hésitez pas à nous contacter. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est conseillé de nettoyer régulièrement la tour laser et de vérifier que rien n'entrave son fonctionnement. Gardez votre robot propre et en bon état pour prolonger sa durée de vie. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.